Azul. Anwa i d-yessawalen i leɛnaya-k? Nekk d Karim si la Suisse. Karim si la Suisse. Lɛeslama-k a Karim. Ouais. Allah yesselmek. Nekkini ufiɣ numéro-agi, enfin, ketben-d aṭas ɣef la JSK et tout. Ouais, ouais. Aṭas i d-ihedṛen. Alors, je profite de l'occasion, quoi. Eh, bien sûr, d acu i tebɣiḍ ad t-id-tiniḍ? Teččiḍ imensi iḍelli? Amek? Nniɣ-ak ma teččiḍ imensi iḍelli? Nečči imensi, d acu ak-d-iniɣ nekkini, ma d-nini nečči iḍelli. Eh, parce que iḍelli texṣer JSK, aṭas mi coupé l'appétit. C'est normal. Ah, mačči texṣer la JSK, t'éliminer, t'éliminer. Eh. D aqriḥ. Oui, oui. Voilà, parce que ma txesreḍ avec un club ẓɣar kima, mais ma txesreḍ deg club, leɛmer nessin isem-is d'ailleurs, mi d-yerna wagi nessin isem-is. Mais ilindi telḥa mliḥ en coupe, yenna-d yiwen tura d-yessawel, Naṣer, yenna-d ssawḍen ar les quarts de finale d Lmuludya i tt-irebḥen. Lmuludya t'éliminer. Aḥeqq Rebbi, 2 jours avant, yufiɣ belli la JSK tesɛa un match, yessat ẓɣar kima d aɣris-agi kima ẓɣar. Wallah, c'est la première fois ẓriɣ belli yella lklub-agi. Eh ben, ilindi terbeḥ Lmuludya 2 à 0, i la coupe, i la coupe, terbeḥ Lmuludya ɣer-s, en quart de finale, hein, c'est en quart de finale. Le 4 mars 2016. Le 4 mars 2016, i telɛeb la Coupe d'Algérie, quart de finale, Lmuludya contre l'ARB Ɣris. Voilà. U terbeḥ Lmuludya 2 à 0. Premier but, yewwi-t-id Khaled Gourmi, Gourmi Abderrahman. Wis sin yewwi-t-id Baghdad, 72e minute contre son camp. Voilà. Ulac aɣilif ay aḥbib, mais semḥ-iyi. Ur nezmir ara ad nkumpari la MCA, neɣ l'USMA, neɣ les clubs yellan akk di Lezzayer, ak la JSK, parce que la JSK, c'est la JSK, quoi. Mačči parce que nḥemmel-itt. Oui, oui, bien sûr. Mais les titres ad d-iheḍren, d wayen texdem i d-iheḍren. Oui, oui. Akken ala. Ah, oui. Ma tselleḍ i lexbarat, ma teqqareḍ i les journaux, isem-is, ad k-salin deg score. Aql-aɣ di Lmerruk, sɛeddan, nekk ad d-iniɣ, un stage formidable et tout, le recrutement ur ǧǧin ara, mais à la fin, le résultat, nekk ad d-iniɣ, c'est catastrophique, quoi. Ah, oui. I tura, amek i tettwaliḍ ar zdat, ar zdat, amek i tettwaliḍ? Ar zdat? Acu ak-d-iniɣ, nekkini, je suis pour Mellal. D acu ara xedmen ṣḥab JSK, imḍebbren, les joueurs, d acu ara sen-tiniḍ? Ih, nekk ak-d-hedreɣ ɣef Mellal, la ixeddem, yexdem, mačči la ixeddem, yexdem. Bon, yerra-d la JSK, mačči s amkan-is, mais plus ou moins, cwiṭ cwiṭ mi qqaren. Oui, oui. Vraiment, mais normalement, la xeddmen un bon travail, ils ont xedmen des recrutements yelha, des jeunes et tout. D acu, ilaq les résultats. Oui. Voilà, mais netta, ula d isem-is, ixeddem, la vérité. Absolument. Ah oui. Il fait un bon travail. Yerna igad yellan yid-s daɣen mačči. D acu, ilaq les résultats ya ḥbib. Tura, win itabaɛen JSK, ḥend ad twaliḍ l'USMA iḍelli terbeḥ, terbeḥ la Coupe d'Algérie. Nekkni nexṣer, à chaque fois, nekkni ad nexṣer, l'USMA terbeḥ. C'est pas normal. Oui, oui, oui. C'est pas normal. Eh ben, tanemmirt-ik. Merci, merci, mi d- Semḥ-iyi, papa, tanemmirt-ik, yeɛṭikem ṣṣeḥḥa. Ṣaḥa, tanemmirt-ik, merci, mi d-tsawleḍ. Ṣaḥa. Aya, au plaisir, inchallah. Ṣaḥa, au plaisir. Ṣaḥa. Azul, azul, anwa? Anwa, d Yidir, si Bumerdas. Amek i d a Belqasem? La, selamek a Yidir. Ça va, lḥemdullah, i kunwi? Wallah, a gma, acu ad d-nini, akken qqaren am seksu ddaw texsayt, on a reçu une douche froide, une gifle, mais ça arrive, ça arrive. Absolument. Il y a un dicton, il y a un dicton, a Belqasem, i yeqqaren, un dicton français qui dit bien : il arrive aux aigles de descendre plus bas que les poules. Oui, oui. Mais les poules ne pourront jamais s'envoler plus haut que les aigles. Ah, twalaḍ tura. Tura, a gma, tura ma nebɣa nekkni s les supporters, nesteqer ɣer Leqbayel, xaṭer la JSK, d les quatre coins du monde tesɛa des supporters. Niɣ di l'Angleterre, supporters H24. D ṣṣeḥ. Je suis un fan de la JSK. Samedi-agi, sɛeddaɣ toute une journée di stade dagi, avec les U19, U17, U15. Armi kfan les matchs. Alors, tura nekkini ma nniɣ-d ma texṣer JSK diri-t ad reggmeɣ. Ala, leɛqel, leɛqel, ilaq cwiya n leɛqel, ilaq cwiya n lmeɛqul. JSK-agi. Absolument. Ilaq ad d-tuɣal sur rail, bien, am akkenni, am uqcic-nni umi ara tekkseḍ abiberon. Atan vient de, c'est une nouvelle équipe. C'est une équipe de jeunes. Nekk ssneɣ-ten merra. Ur selleɣ ara mliḥ, ha? Très jeune. Qqareɣ. Ur k-in-selleɣ ara mliḥ, qerreb-d mliḥ ar umikru. Ur k-in-selleɣ ara mliḥ, yettkupi. Ak-d-qqareɣ, c'est une équipe jeune. Oui, oui. Allô? Ih, nniɣ-ak ur k-in-selleɣ ara mliḥ parce que yettkupi cwiya le téléphone-inek. Ala, wellah, aql-i bien, sɛiɣ le... Akka c'est mieux. Le débit yelha, kulci yelha. Akka tura c'est mieux. Voilà. Nniɣ-ak-d tura, ilaq ad nuɣal cwiya s abrid. Oui, oui. JSK-agi, mačči ma texṣer diri-tt, ad nreggem, ad netteffeɣ s iberdan, ad nettruẓu, ad nessexṣar, ça arrive à tout le monde, ulac l'équipe ur nxeṣṣer ara, ad tewwet, ad tesweb. Absolument. Axaṭer tura ma yella ad nettmuqul kan en arrière, Djabou Djat-nni, Ḥusan Dayt, 11 ar ulac. Le passé est passé, mais regardons vers l'avenir. Elle vient de sortir de l'abîme, la JSK. C'est une nouvelle équipe. Absolument. D imeẓyanen. D imeẓyanen, il faut les encourager. Absolument. Oui, oui. Ma yella ad nruḥ ad nerẓ akken xedmen di Matkar, rẓan, wten les joueurs, mačči d lḥeqq. Akka ttqeṣṣireɣ deg učči-n iḍelli, ad ttqeṣṣireɣ yid-s, inna-k ur ẓriɣ amek ara xedmen di Tizi Wezzu. Nniɣ-as a weddi, nniɣ-as ur ttagadet ara. Nniɣ-as les bons supporters, ils vous feront jamais du mal. Absolument. Tura ma yella ad nreggem, ad nreggem, ur ilaq ara, ma yella nessexṣar ur ilaq ara. Lḥemdulillah, yuɣal-aneɣ-d l'espoir. Lḥemdulillah, la JSK-nneɣ tezdukel tiwaculin di lestad. La JSK-nneɣ tezdukel les citoyens algériens. Oui. Donc, a wi yufan akken sin Ayt Mengellat. Oui, oui. Akken sin Ayt Mengellat, yerbeḥ neɣ yexṣer, d gma-tneɣ ayen. Absolument. Tanemmirt-ik. JSK, ur tafus ad nruḥ. Tanemmirt-ik, tanemmirt-ik imi d-tessawleḍ. Llan wid yettraǧun ad d-ssiwlen. Ilaq ad... Yerbeḥ, yerbeḥ, akka tura, ad s-iniɣ kan un petit message kan, a wi yufan ad xedmen un bon recrutement de deux meneurs de jeu et un buteur. Ad tuɣal JSK, c'est l'idole, c'est le top, inchallah. On l'espère, on l'espère. Tanemmirt-ik. Ǧǧiɣ-ak lehna. Ruḥ d wayeḍ. Ruḥ d wayeḍ, ṣaḥa. Allô? Allô? Oui. Azul. Oui. Azul fell-awen. Azul, lɛeslama. Ad tenṣaḥ lxedma-agi ad txeddmem. Ah bah, tanemmirt-ik, nessigi, on essaye, on essaye. D ayen igerrzen aṭas. Saḥa, tanemmirt-ik. Voilà. Anwa ad d-issawalen? Ḥusin si Lalman. Ḥusin si Lalman, lɛeslama-k. Nekk d win yettabaɛen la JSK. Oui. Oui. Win iḥemmlen la JSK, ad yekkren s la JSK. Ah, bah, très bien. Très bien, très bien. On se retrouve déjà yiwet lḥaǧa nekk yid-k. Ah, ça c'est bien. Nekkni, ẓer amek, Oui. JSK yettwakteb s idammen-nneɣ, alors, Oui, oui. D tin i d l'équipe-nneɣ. U xlaṣ. Bien sûr, win i d l'équipe-nneɣ, tin i d l'équipe nationale-nneɣ. Voilà. Anta ara yennaḍen. Absolument. Sawleɣ kan, bɣiɣ ad k-d-iniɣ à propos, isem-is la défaite deg yiḍelli, neɣ n iḍelli. Vraiment, c'est, ur tt-nurǧa ara niqar. Oui, ur nebni ara fell-as. Ur nebni ara fell-as, yerna aṭas. Oui, oui. Parce que, enfin, ma tmuqleḍ le stage i sɛeddan et tout, ma twalaḍ deg wayen i d-ketben. Oui. Vraiment, nettraǧu nni-as ad nuɣal si Lmerruk, ad nuɣal ad nesɛu Real Madrid. Oui, oui, oui. Vraiment, à la fin, twalaḍ amek. Finalement, c'est éliminé, plus 2-0, c'est quand même, c'est pas facile. Tura llant balak ssebbat, ur twalaḍ ara kečči d acu n ssebbat akkagi? Ih, d ṣṣeḥ, d ṣṣeḥ, ayagi teqqareḍ akka, tesɛiḍ lḥeqq. D acu diɣen makin, win iḥemmlen la JSK, d acu yettraǧu? Yettraǧu les résultats. Ah oui, yettraǧu ad yerbeḥ, oui. Si zik, si zik, ẓeḍ, muqel, ẓeḍ, muqleḍ. Ad gezmeɣ awal-ik s leqder. Ulac aɣilif. Franck Dumas, ẓeḍ d acu i d-yenna? Acu i d-yenna, d'ailleurs, xedmeɣ-t-id deg winna, anda akken i d-ketbeɣ, xedmeɣ-t-id yiwen montage un peu humoristique. Yenna-yak, mon meilleur ami, c'est le résultat. Voilà. Voilà, akka i t-id-yenna. Voilà. Tura semmeḥ-iyi ay ameddakel, tura ma tmuqleḍ les grands clubs européens, neɣ ẓriɣ anida tmuqleḍ, anda i k-yehwa muqel. Ulac un club, ulac un club ur nesɛi ara des problèmes. Oui. Mais ilaq les résultats quand même. Ouais, ouais. Ma yella chaque fois nxeṣṣer, ma yella chaque fois, ẓriɣ ara nekkini amek, ad nettnadi kan, ad nettnadi kan ɣef les résultats akked les meilleurs joueurs. Ouais, ouais. Ça marche pas. Fehmeḍ, ça marche pas. Twalaḍ isem-is Mourinho. Mourinho, yak, c'est un grand entraîneur. Mais serrḥen-as, parce que y a pas de résultat, ulac. Ulac résultat, oui. Ulac les résultats, alors serrḥen-as. C'est comme ça. Et nekkni nwulef la JSK di leɛlal i tettili, usawen i tettili. Oui, oui. Ur nezmir ara ad neqbel ad nuɣal d akessar. C'est pas possible. Oui, absolument. Akka neɣ ala? Voilà, c'est mon avis en fait. Eh ben, tura, ɛla kulli ḥal, wakin c'est un faux pas kan, mazal-itt, c'est un deuxième championnat, hein. Faut pas oublier, ayaki. Tis snat. Non, j'ai pas oublié. C'est pour ça, je dis que la direction de la JSK xedmen, igad-agi d-yusan xedmen vraiment, yeɛṭihum ṣṣeḥḥa, parce que nella di tneggarut, nufa-d iman-nneɣ di la deuxième, mais on n'est pas satisfait parce que la JSK, nniɣ-ak, tleɛɛeb swa di usawen, ur tleɛɛeb ara ukessar. Yernu diɣenni d acu i tt-id-déstabilisé akkit, d tiɣimit-nni teqqim akken 21 n wussan ur telɛib ara. Umbeɛd ɣlin-d fell-as les rencontres, obligé ad texṣer, voilà. Eh, voilà, winna, tura ẓer amek, mais Mellal, voilà. Il a bien fait, il a bien fait, il a dénoncé, il a, absolument. Il a gagné son combat. Oui. Franchement, il a gagné son combat. Parce que c'est rare les présidents ad yinin ayen d-yenna. Absolument. Oui, oui. Voilà, c'est franchement, mais daɣ makin ilaq nekkni s Leqbayel ad nbedd yid-s à 100%. Absolument. Eh ben, tanemmirt-ik. On approche les 5 minutes, hein. Donc, d'accord, à la prochaine, inchallah. À la prochaine. Eh, sawel-d melmi tebɣiḍ ad tessiwleḍ, ad d-tikiḍ, y a pas de problème. Tanemmirt-ik. Ad nsawal souvent, puisque yella numéro-agi kan, ad nsawal souvent, y a pas de souci. Eh, anta lǧiha exactement, i l'Allemagne? Aql-i à Köln. Ah, très bien. Yeɛni ur tt-ssineɣ ara, mi nniɣ-ak-id kan très bien. Ah, tamdint igerrzen. Tanemmirt, bqa ɛla xir. D'ailleurs, Crif Mellal yella di Lalman, en fait. Eh, absolument. Ma yebɣa ad iruḥ ar Köln, llan les supporters n Leqbayel, y a pas de souci. Mazal-it dinna, netta mazal les affaires-ines mazal continue, mais meḥsub tura il s'occupe de la JSK u xlaṣ. Ẓriɣ, bien sûr. Tanemmirt-ik. Mais ma yebɣa ad iruḥ, mais ma yebɣa ad iruḥ ar Köln, llan aṭas les supporters n la JSK, llan aṭas iḥemmlen la JSK, ad yekkren s la JSK. Eh ben, très bien, ncallah ad d-temlilem dinna. Ncallah, aya, au plaisir, lḥaṣul. Au plaisir, ṣaḥa. Ɛla xir. Aya, ṣaḥa, merci bien. Mbeɛd teqqimeḍ nneṣ n ssaɛa waqila. Xaṭi, xaṭi, y a pas de problème. Justement, ad xedmeɣ akka tineggura, win yebɣan ad d-yawi awal. Wallah. Donc, twalaḍ, eh ben oui. Eh oui. Anda, anta lǧiha, anta lǧiha keččini? Ah, très bien. I Alger. Oui, oui, oui. Oui, oui. Eh ben, très bien. Akid, j'espère akid isel, ma mlaleɣ-t-id ad s-iniɣ. Ma, voilà. D'accord. Wallah, malheureusement, sɛiɣ numéro n tewwiḍ akkagi, mais netta, wallah, ma sɛiɣ, ad k-id-iniɣ ṣṣeḥ. Très bien. Ah bah oui, oui, absolument. Twalaḍ, eh ben, c'est bien. Yettɛawan. La JSK tura, c'est un accident de parcours, mais ur ẓriɣ ara qu'est-ce qui arrive. Normalement, ad tɛeddi, l'équipe-agi ad tɛeddi, comme un rouleau compresseur. Mais en coupe, il n'y a pas de petites équipes, il n'y a pas de grandes équipes. Tura kunwi ur ɣiɣ ara lḥal. Ah, bien sûr. Asma, asma, zgelli yessawel-d zgelli yiwen, justement, ad teslem mbeɛd l'enregistrement-ines, Naṣer, di Luxembourg. Yenna-d aṭas ur yessinen ara tarbaɛt akkin n Ɣris. Yenna-d ilindi, ilindi tewweḍ ɣer les quarts de finale. Aya, c'est ilindi wwḍen ɣer les quarts de finale, Ɣris. Nekk akka i d-yenna. Tura, il y a des problèmes de terrain, balak tura les joueurs-agi, ma akken qqaren akken la fatigue, ma yella, tura la ɣaleb, ça arrive, ma tecfiḍ Lmulud, ad texser avec une équipe de rien du tout, gars. Et puis, il y a des équipes, Blida, voilà, il y a pas longtemps de ça, tu vois, c'est pour les quarts de finale. Texser dagi di Bologne, en dehors de son terrain, yani. Bni Dwala, Bni Dwala, tewweḍ en demi-finale. En demi, la, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Mais bon, lakin dagi xesren di Bologne, waqila. Voilà. Alors, tura, nekkini acu ara d-iniɣ, lukan d lebɣi. Lukan d Mulud Ɛimud qui va être le porte-parole de la JSK. D netta i le porte-parole. Meɛna Monsieur Chérif Mellal. Je l'admire son courage. C'est vraiment très bien. Moi, je l'admire pour son courage, je l'admire. Parce qu'il a fait ce que les autres n'ont pas pu faire. Il a dit ce que les autres n'ont pas pu dire. Parce que ils ont tous un joug. Ouais, ouais. Ouais, ouais, ouais. Alors, lukan Monsieur Chérif Mellal, il s'occupe uniquement des problèmes de son club. Ouais, ouais. Iḍur d lklub-ines. Ad ihḍer, ad aql-aɣ akked-s. Absolument. Tura ma yella, mačči ad ikkat, ma y a problème entre club, am tin Maṣer d Tunes. Il n'a pas à défendre un club tunisien, il faut qu'il soit suspendu à vie, l'arbitre. C'est les autres clubs qui vont leur défendre. Ad yetsusum kan, ad ihedder ɣef le club-ines. Maɛlic tura, maɛlic Aḥmed, tura neqqim kan dagi. Neqqim kan ur nettɛeṭṭil ara diɣenni, parce que llan wid d-issawalen. Fehmeɣ, voilà. Tura xaṭer ḥala i yellan ad t-id-nini. Meɛna akka, Allah ɣaleb. Tura tanemmirt. Ass-agi, d asmi tella di l'honneur, asmi tt-id-entraîné Ɛli Belfeṭṭa. Yerḥem Rebbi. Nruḥ s wajib akka lweqt-nni, winna n Dwira. Dinni neqqim en panne, akka s-id-yewwi Imulud. Ma tura, mazal-it di les jeunes. Mazal-it meẓẓi. Mazal di l'honneur. Alors, nruḥ, terẓiḍ l'arbre de roue, winna fi lcarrefour-nni, winna n Dwira. Wala newwet-itt ɣer sin armi teṭṭef di Bufarik. Twalaḍ tura? Yerna nerbeḥ 3-1. Twalaḍ, bah. C'était la bête noire, Bufarik, c'était la bête noire de la JSK. Oui, oui. Eh ben. Arezqi Wahabi, marka un but, waqila, akken Allah, mačči, un quart d'heure, mi d-yekcem Ɛli Belfeṭṭa, entraîneur joueur, lweqt-nni, yerḥem Rebbi. Yekcem-d, marka deux autres buts. Twalaḍ? Eh ben oui. Tura, yeɛni, mais il faut qu'il défende son club. Il s'en fout des autres clubs. Oui, oui. Et ça, ils sont des hommes, ils vont défendre leur club. Absolument. Défendre son club, je suis d'accord.